जतन बिसि गतालनि खाका हामथाय जिबाया फरै जों तिनि नरम बुस्थुङा हायना हाय टेकेसा बिलुतुइ फैका जों तिनि 21 तारिख डिसेम्बर तिरिं बिसि गतालना सबै दुस्की आमसाइनि जत्त रों सुरुं टंनाय tei jotto school no tui जों kaisa chini dopa hamkrai sujo tini tui dulmungbai जों o jaga जों tini kaisa cherai yakeba manai bwsachangno kaisa जों khela yakeba thwngmung kaisa ya dal bidal mani kothok tei belai khaiui nangkukmani khela जों borokno mwthangmani tui जों borokno sokar borilainai hingkai abono tui no जों jotono no koinai jotono bisi katalni je laitangjak bisi kwchamo je mani wngkha obo hai kai khaka hambai जों jotono no teisa sibai rwui norokno जों khaka hamya khoro chini suchai tini bwkhak tui chini dopa hamkrai sujai tini bwkhak tui tei norok o video no puilani simi paithakjak nadi tamoni himlai tini जों o jaga chini jara rung swrung tongnai cherai rokno tui जों dal bidal mani kothok bo hinmano aborokno जों video nongno phunukmani chaitoknai puilani simi norok paithakjak naitongdi o video no hambai. Nunuka. Bagus kan kita kabur dede. Cameraman bagi je nak coba di sini lagi. Mau ke ini kotak gak kela. Ini mana kotak guna. Go. Hey. Wati. Masukkan. Wah ini lihat. Adik kita di sini. Ready, hina, Faisal, sur, okay? Nervous. Ready, jatuh nanti. Ngaku. Bagaimana? Satu sama saja dengan kebenaran. Sudah. Pasakan ha. Ubo pasu bo. Mulai warna hijau, dapat kasih. Sama yakung derana kan tama.
Two. Ready. Ready. Pass. Because pass ubo Ready, Mabasi. Hey, start the